Hahú kedas husi nia pontifikadu iha 2013, nia sempre aprezenta nia an hanesan um irmão. Hanesan belun ida, hanesan maun ida, hanesan aman ida. Maibé iha buat hotu-hotu ita haree nia nunka tau nia an aas liu ema seluk. I nia aparénsia dahuluk iha nia primeira bensaun Urbi et Orbi, bensaun ba sidade Roma no mós ba mundu. Nia hatudu nia an iha simplisidade nia laran, nia dehan imi reza mai ha'u. Entaun nia um irmão. Entaun ita haree mentalidade ka personalidade ka karáter ida sai irmaun ne'e la'ós buat ne'ebé foin mosu iha Papa Francisco nia vida, maibé buat ne'ebé belit ho nia. Buat ne'ebé hola parte iha nia modo de ser, nia lifestyle. Entaun, saida mak ita bele ko'alia kona-ba fraternidade umana? Fraternidade umana, dokumentu istóriku ida. Ita hatene nia konteúdu iha nia prefásiu prinsipál, iha nia primeira parte dehan ema fiar-na'in hotu-hotu haree ba ema seluk hanesan irmaun, hanesan maun-alin. I tanba nia haree ema seluk hanesan maun-alin, nia iha obrigasaun atu tulun, atu ajuda, atu apoiu, no atu lori di'ak. Entaun, dokumentu ida-ne'e asentua katak aparte ka terlepas husi ita-nia background relijioza, background kulturál, background ideolójika, ita hotu-hotu iha responsabilidade atu halo di'ak ba ema seluk. I dokumentu ida-ne'e mosu ho concern ka keprihatinan ba realidade mundiál ne'ebé hanesan espresa fenómenu oioin kona-ba destruisaun da fraternidade. Fraternidade ne'e hanesan atu rahun ba daudaun liuhusi saida, husi funu, violénsia, krime, i até hanesan ohin molok tama mai sei diskusaun ho señór vise-prezidente komunidade musulmana nian, sé mak sai vítima é ema ki'ik sira, ema folin-laek sira, ema kiak sira, feto sira, ema indefezu sira. Entaun, ho ida-ne'e, Papa ho imam, grande imam Al-Taib ne'e halo konvite ida, apelu ida ba intelektuál sira hotu-hotu, ba sira ne'ebé kaer podér, autoridade sira, i mós ba mídia, atu sai construtores da paz, promotor da paz. Entaun, ita bele dehan nia konteúdu báziku mak ida-ne'e ba dokumentu istóriku ida ne'ebé apela ba fraternidade umana em prol da paz mundial e convivência comum. Ita hotu-hotu atu luta ba paz no hela iha mundu rai-klaran ida-ne'e hanesan maun-alin ne'ebé iha responsabilidade atu kuidadu buat hotu-hotu ne'ebé iha i loke fuan ba malu hodi harii mundu ida ne'ebé justu no prósperu.